דורך אמונה קען מען זוכה זיין, מ'זאגט נאך אז די הייליגע בארדיטשובער האט זיך אמאל מורא'דיג געקאכט ביי בורא רפואות, בארדיטשובער האט זיך געדאווענט א מורא'דיגע ברען מיט א מורא'דיגע קאך, האט ער האט זיך גע'חזר'ט בורא רפואות, איבערגעזאגט צענדליגע מאל בורא רפואות בורא רפואות, מעזריטשער מגיד האט געהערט די קולות, זענען דאך געווען תלמידים פון מעזריטשער מגיד. האט דער מעזריטשער מגיד זיך אנגערופן, האט זיך פארגעשטעלט אז מסתמא די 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 א איד האט זיך מזכיר געווען א חולה פאר פארן בארדיטשובער, דער בארדיטשובער האט אים צוגעזאגט א רפואה און ער מוז אים פועל'ן, האט ער געזאגט, זאגט ער רבונו של עולם געב אים נאך, ווייל מיין לאו יצחק גייט דיך נישט אפלאזן, ער האט דיך אזוי לאנג מוטשען דו וועסט מוזן געבן א רפואה. געב אים שוין נאך, ער איז נערוועז געווארן, דער הייליגער מעזריטשער מגיד איז געווען א קראנקער מענטש, נישט געווען קיין געזונטער מענטש, ס'איז באוויסט אז רבי אהרן הגדול פון קארלין איז אויך געווען פון תלמידים, רבי אהרן הגדול האט געמאכט דעם קה אכסוף, איך זאג אלץ נאך ווען עס קומט, איך האב שוין מסתמא נאכגעזאגט, איך זאג אלץ נאך ווען עס קומט אויס צו רעדן פון פון אמאל פרייטאג צונאכטס, א באס עס קומט אמאל אויס צו רעדן פאר בחורים צו כדומה, זאג איך אלץ מ'זינגט די זמירות, קה אכסוף איז גאר א אנדערע ניגון ווי אלע אנדערע זמירות, אונז ווייסן דאך נישט אחר דרך הבעל שם, דער רבי ברענגט אין ויואל משה, אונז ווייסט מיר נישט די עומק תורת הבעל שם טוב, די עומק פנימיות תורת הבעל שם טוב, האמיר דאך נישט קיין השגה, זאג איך אבער ווי מ'קען זען א שטיקעלע חילוק, א שטיקעלע שיין, מ'זעט אלע זמירות כל מקדש מנוחה ושמחה, אלעס רעדט פון די קדושה פון שבת, די גרויסקייט פון שבת, די גרויסקייט פון שמירת שבת, די גרויסקייט און שכר פון שבת. וואס איז אנדערש די א זמר פון א וואס א תלמיד פון בעל שם הקדוש האט געמאכט, רבי אהרן הגדול פון קארלין א תלמיד פון מעזריטשער מגיד, וואס איז עס אנדערש? בעיקר רעדט ער ארום פון די כיסופים פון די רצונות וואס אידן האבן צו שבת, די רצון, ער מגלה די מעלות פון רצון פון כיסופים, רבונו של עולם אידן גליסטן צו שבת, רבונו של עולם הלוואי זאל איך זוכה זיין קה אכסוף נועם שבת, וואס זעט מען פון דעם? אז בעל שם הקדוש האט מחזק געווען די אמונה אין פשוטע אידן, אפילו א איד וואס איז ווייט, אפילו א איד וואס איז. אבער ער וויל, ער וויל זיין גוט, ס'איז דער חשיבות דאס האט, א מענטש וויל זיין גוט, די עיקר כח פון סמך מם איז א מענטש זאל זיך מייאש זיין, ביסט שוין אזויפיל מאל געזינדיגט, ביסט שוין אזוי דורכגעפאלן, אז דיר וועט שוין נישט העלפן קיין תשובה, דיר וועט שוין כתבו לכם על קרן שאין לכם חלק באלקי ישראל, חזר דיך איין, דו ביסט דערנאך, דו ביסט דערנאך. קומט חנוכה, שטייט אין אלע ספרים אז די אור גייט אראפ למטה מעשרה טפחים, די אור מיינט די אור השם, די אור השכינה, די אור השכינה גייט אראפ חנוכה אזוי נידריג צום נידריגסטן איד למטה מעשרה טפחים, די ספרים זענען מסביר, די יעדער איינער ווייסט די גמרא זאגט אין סוכה, די גמרא זאגט אין סוכה אז מעולם לא ירדה שכינה למטה מעשרה טפחים אז די רבונו של עולם קען נישט אראפגיין צו נידריג, כ'קען אבער א כל יכול, די רבונו של עולם גייט נישט אראפ צו נידריג, ער לאזט זיך אראפ אבער נישט למטה מעשרה טפחים, פאר דעם די סוכה, די סכך, טאר נישט זיין נידריגער ווי צען טפחים, כאטשיג סוכה איז א הייליגע יום טוב, די שכינה הקדושה קומט ארום נעמען אידישע קינדער, סוכה האט מען געזאגט ווי א מאמע נעמט ארום אונטער די מאמע'ס פארטוך, ישראל פלעגט צו זאגן מ'איז אונטער די מאמע'ס פארטוך, כביכול די שכינה די סכך נעמט ארום אידישע קינדער, די סוכה נעמט, עס ווייזט ווי א מאמע נעמט ארום א קינד, אבער זאגט די גמרא די סכך טאר נישט זיין נידריגער ווי צען טפחים, זאגט די גמרא שבועות וירד השם על הר סיני, שבועות קומט אראפ די אייבישטער, אלעס איז דאך א נצחי, איז דאך יעדעס יאר אזוי, וירד השם על הר סיני, זאגט די גמרא למטה למעלה מעשרה טפחים, טאקע וירד השם, אבער נישט נידריגער ווי צען טפחים, אזוי גייט די גמרא מענין לענין. ביים משכן, ביים ארון הקודש, ביים ארון הברית זאגט די גמרא, איז אויך געווען למעלה מעשרה טפחים, שטייט אז ס'איז געווען ונודעת אליך מעל הכפורת, די כפורת איז געווען העכער, יעדער ווייסט די סוגיא אין סוכה, אנפאנג סוכה, יעדער לערנט עס אין חדר, אבער די וואס די חסידות ספרים ברענגען ארויס, מען זעט פון דעם אז דער רבונו של עולם לאזט זיך נישט אראפ צו נידריג, קומט א חידוש שבחידושים איינמאל א יאר, וואס די מנורה דארף מען צינדן, די מנורה מוז זיין נידעריג, די מנורה מוז זיין למטה מעשרה טפחים, א חידוש פון הלכה, חידוש פון הלכה. די מנורה לאזט זיך, דער רבונו של עולם לאזט זיך אראפ למטה מעשרה טפחים, זאגן ספרים פארוואס, ווייל חנוכה ווי א גרעסערע מחלה, אלס א גרעסערע רפואה ברענגט דער רבונו של עולם. ווי נידריגער א מענטש איז, אלס מער לאזט זיך, ווייל די חנוכה איז שוין געווען אזוי אנפאנג גלות, די אלע זאכן יציאת מצרים, קריעת ים סוף, מתן תורה, אלעס איז דאך געווען ביציאת מצרים, פאר טויזענטער יארן צוריק, אבער די נס פון חנוכה איז שוין געווען אז עס האט זיך אנגעהויבן ממש שוין אנפאנג גלות, כאטשיג ס'איז נאך בית שני נאך געשטאנען, ס'איז שוין געווען אבער סוף בית שני, וואס איז געווען א א א די אידן האבן שוין נישט געהאט די ממשלה אין גאנצן ארץ ישראל, די גוים זענען שוין געווען, ס'האט זיך שוין אנגעהויבן. קודם איז געווען די יוונים און שפעטער זענען געווען די רוימים. אידן זענען נישט געווען די ש ס'איז געווען א התחלה התחלה פונעם גלות. און די חשמונאים די חכמי די חכמי הדור האבן געזען אז אידן גייען פאלן זייער טיף, אידן גייען פאלן זייער נידעריג, האבן זיי אראפגעברענגט די חנוכה לעכט. דאס איז אזא מין אור, דאס איז אזא מין אור, וואס קען אראפגיין למטה מעשרה טפחים, דאס הייסט אז דער רבונו של עולם האט געזען אידן דארפן יעצט אזעלכע מצוות, אזעלכע רפואות, אזעלכע סגולות, וואס קען היילן גאר שווערע מחלות וואס אידן האבן נישט געוואוסט פארדעם. ווי נידעריגער א מענטש איז, פאר דעם זענען ספרים מסביר, במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, ווי קען זיין אזא זאך אז א מענטש איז דורכגעפאלן, ער האט געזינדיגט, ער קען צוקומען נאך העכער, מען קען צוקומען נאך העכער ווי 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 א מענטש האט קיינמאל נישט געזינדיגט, פארוואס? ווייל דער מענטש וואס איז אריינגעפאלן און פרובירט זיך ארויסצורייסן דארף האבן אזעלכע כוחות, גאר הויכע כוחות, גאר גאר הויכע כוחות, דער רבונו של עולם גיבט מורא'דיגע כוחות דקדושה, מורא'דיגע, ווען א מענטש וויל נאר זיין גוט, א מענטש שרייט רבונו של עולם איך וויל זיין גוט, טאקע למטה מעשרה טפחים, קען זיין קען זיין פשט איז אזוי, די מנהג ביי אונז איז, אין סיגוט אין סאטמאר איז געווען ביי אונז די מנהג אז כאטשיג די הלכה איז די מנורה דארף זיין למטה מעשרה טפחים, די פלאם אבער איז געווען למעלה מעשרה טפחים, מ'האט געהאט א הויכע מנורה, ס'איז דא צדיקים וואס האבן מקפיד געווען מען קען זען אויף די בילדער אייביג ווען ס'איז דא נידריגע מנורות. ביי אונז איז געווען די מנהג א הויכע מנורה, איי ס'דארף זיין למטה מעשרה טפחים, יא די מנורה איז למטה מעשרה טפחים, די פלאם מעג אבער זיין למעלה, ס'קען זיין א, כ'טראכט יעצט ס'קען זיין א רמז, אפילו מ'זעט נישט, א מענטש איז למטה מעשרה טפחים, און ער צינדט זיך אן מיט תורה מיט תפילה, וואס הייסט להדליק נר, נר השם נשמת אדם, צינדט זיך אן די נשמה, יעדע בלעטל גמרא, יעדע דיבור צום אייבערשטן צינדט אן א אור אין די נשמה, יעדע יעדע טראפעלע אמונה, יעדע טראפעלע וואס א מענטש איז זיך מתגבר, זיך מוסר נפש נישט צו קוקן ווי מען טאר נישט, נישט טראכטן וואס מען טאר נישט, שטייט כי עליך הרגנו כל היום, ווי קען מען זיך הרג'נען א גאנצן טאג, מען קען זיך הרג'נען נאר איין מאל, כי עליך הרגנו כל היום גייט ארויף אידן האבן זיך געהרג'עט פארן אייבערשטן מסירות נפש, אבער ווי קען זיין א מענטש הרג'עט זיך א גאנצן טאג? זאגן ספרים פון דעם און פון דעם זעט מען תניא רעדט דערפון אסאך ספרים רעדן פון דעם זעט מען דא מסירות נפש א מענטש קען האבן מסירות נפש א גאנצן טאג פארן אייבערשטן דער מיט שמירת עיניים דער מיט שמירת המחשבה דער מיט מיט לערנען אמאל האבן זיך ספרים זאגן אמאל אמאל א מענטש איז ביי ביי דאווענען אינזין צו האבן ביים דאווענען טראכטן די ווערטער איז מסירות נפש א איד איז געקומען צום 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 ריזשינער ער האט דורכגעפאלן זייער אסאך עבירות דארף א תיקון דער ריזשינער האט געזאגט זאלסט אריינקומען קוקן די סידור ווארט ביי ווארט דארף נישט קיין שום תעניתים, קוק אין די טייטל יעדעס ווארט אינעווייניג אין סידור ביים דאווענען. האט שפעטער דער איד געזאגט ער האט געזען אז אזא מסירות נפש נאך שווערער ווי תעניתים. קאנצעטרירן די מחשבה טראכטן מען רעדט צום אייבערשטן ברוך אתה ה' ברוך אתה ה' טראכטן פשוט נוכחות השם איך שטיי נוכח פני השם שפכי כמים לבך נוכח פני השם פשוט די מחשבה צו האלטן די מחשבה ביים דאווענען כ'שטיי שויתי השם לנגדי תמיד פשוט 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 כ'שטיי פארן אייבערשטן. אויסלעשן דעם סעלפאן, איך שטיי פארן אייבערשטן, אמאל קען עס זיין מסירות נפש, אמאל אויסלעשן די סעלפאן די האלבע שעה איז מסירות נפש, מען דארף אים קאלן, מען דארף אהין, מען דארף אהין, שטייט אין ספרים דער רבי רבי כ'האב שוין אסאך מאל נאכגעזאגט רבי חיים וויטאל ברענגט אז יונגערהייט ער באשרייבט זיך אין ספר חזיונות באשרייבט ער זיך זיין אייגענע היסטאריע אזוי ווי א ממש ווי א דייערי ווי א מענטש באשרייבט זיך זיין זיין ווי א טאג בוך. כמעט ווי א טאג בוך, ער באשרייבט זיך, זאגט ער יונגערהייט, אין צייטן, באשרייבט זיך אין צייטן, אין צייטן, כ'בין נישט געווען אזוי בהתמדה, כ'האב נישט געלערנט יונגערהייט, כ'האב אביסל, אביסל נישט שטודירט, אביסל געלערנט א פאך, זיך געלערנט אביסל, דער אר"י הקדוש פלעגט געבן כל ימיו א תיקון אויף דעם, צווישן די צוויי יאר, דאכט זיך צוויי האלב יאר, ביטול תורה, איז ער נישט געליגן אזוי ווייט אין לערנען. איך זאג עס נאך לגבי דעם כאטשיג איך מען קען זאגן ס'איז נישט קיין כבוד פאר צדיקים אבער זעהט ער האט זיך עס אליינס אנגעשריבן פארקערט אין דעם זעהט מען ווי איך האלט עס אין איין נאכזאגן צדיקים האבן זיך קיינער נישט אויסגעוואקסן קיין צדיק קיינער נישט געבוירן געווארן קיין צדיק זיי האבן אלע געהארעוועט און זיך געפלאגט יעדער איינער מיט זיינע ירידות ועליות יעדער איינער ארויף און אראפ אראפ און ארויף יעלו שמים ירדו תהומות ביז מען איז צוגעקומען צו עפעס קדושה. שרייבט ר' חיים וויטאל אז דער אר"י הקדוש פלעגט מיך מחזק זיין זאלסט וויסן האסט גאר א הויכע נשמה, גאר א הויכע נשמה, וועגן דיר בין איך וועגן דיר בין איך אראפגעקומען אויף דער וועלט. שרייבט ר' חיים וויטאל, איין מאל האב איך געפרעגט דעם אר"י הקדוש, איך פארשטיי נישט וואס דא גייט פאר, וואס איז ווי רעדסטו אזוי פון מיין הויכע נשמה, וועם פאר ווילסט מיך מחזק זיין, איך ווייס ביי מיר איך בין נאך ווייט פון, איך בין נאך ווייט פון שלימות, איך בין נאך ווייט פון זיין א אינגאנצן ערליכע איד, איך בין נאך ווייט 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 ווייט. כ'האב נאך, כ'האב נאך, כ'האב נאך ירידות ועליות, כ'האב שרייבט ער דורכגעגאנגען פארשידענס שרייבט מ'קען קוקן אינעווייניג ספר חזיונות, וואס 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 כ'שטיי נישט דו רעדסט אמת דו רעדסט ליגנט ווילסט מיך מחזק זיין האט דער אר"י הקדוש געענטפערט זאגט ער חיים זאגט ער זאגט ער ברענגט ער די לשונות חיים דו האסט א גרויסע טעות דו מיינסט מ'רעכנט אין הימל. לויט וויפיל פונקטליך לויט וויפיל די מענטש האט זיך לויט וויפיל מצוות און עבירות די מענטש האט אוודאי רעכנט מען מצוות און עבירות מען רעכנט אין הימל לויט וויפיל די מענטש פלאגט זיך יעדע מענטש קומט אראפ מיט אנדערע נסיונות יעדע מענטש קומט אראפ מיט אנדערע תאוות יעדע מענטש קומט אראפ מיט אנדערע חושך מיט אנדערע קליפות זיך צו שלאגן לויט דעם מעסט מען אין הימל זאגט ער דוד המלך איז אראפגעקומען מיט א מורא'דיגע כח און נסיון נישט נישט סתם אזוי געשען די מעשה מיט בת שבע ביי יהודה שטייט אויך יהודה ותמר אז שטייט זיי ברענגען מלאך גבריאל איז געקומען דער רב צדוק ברענגט פון א מדרש א חזל צו א מלאך גבריאל איז געקומען ממש אייבערשטער האט געגעבן פאר פאר יהודה א מלאך של תאווה וואס איז נישט מעגליך געווען עס זאל מוזן ארויסקומען משיח נישט משיח אויף אזא מין אופן ס'איז זייער האקעלע זאכן זייער שווער צו רעדן דערפון אבער אבער זאגט רבי חיים וויטאל דער אר"י הקדוש האט אים געזאגט אז יעדע מענטש לויט ווי לויט וואס פאר א נשמה ער האט כל הגדול מחבירו יצרו גדול הימנו געבט מען אים א גרעסערע יצר הרע און דער רבונו של עולם רעכנט לויט וואסערע יצר הרע לויט וואסערע נסיונות לויט וויפיל דער מענטש מוטשעט זיך און פלאגט זיך און פרובירט צו זיין ערליך ממילא אמאל קען זיין א מענטש זאגט דער אר"י הקדוש וואס איז סאך מער דורכגעפאלן אבער ער האט סאך מער פרובירט און סאך מער זיך געהאלטן דאס איז א זאך וואס קל דעת השם, נאר דער אייבערשטער קען עס מעסטן, מוז מען צוקומען צו אמונה, א מענטש קען זיך נישט מחזק זיין נאר אז ער גלייבט באמת ביים אייבערשטן איז חשוב די עבודה, ביים אייבערשטן איז חשוב די עבודה. דער שפת אמת ברענגט אין ער ברענגט ביי די חזל זאגן ביי מתן תורה דער אייבערשטער איז ארומגעגאנגען צו יעדע אומה שנעמט עטס די תורה האבן זיי געפרעגט וואס וואס שטייט אין תורה לא תרצח ניין זעמיר רוצחים חי בך תחיה יעדע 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 אומה מיט זיין פרעגט דער שפת אמת וואס איז די דזשאוק וואס דער אייבערשטער האט געוואלט דא טון דער אייבערשטער האט געוואלט מאכן פורים פון זיי יעדע אומה ער גייט טראגן די תורה פשט ער וויל זיי געבן די תורה און ער פרעגט זיי פרעגן וואס שטייט גיבט ער זיי די שווערסטע זאך אז זיי קענען זיך נישט קיין עצה געבן וואס איז פשט זיי זאלן עס פשט דו ווילסט זאגט דער שפת אמת אזוי ניין דער אמת איז אז די עיקר נחת רוח וואס דער אייבערשטער האט ווען א מענטש שלאגט זיך מיט זיינע נידריגסטע תאוות, זיין שווערסטע תאווה וואס ער איז געבוירן געווארן דערמיט, וואס איז אים שווער זיך צו שלאגן, ער שלאגט זיך דערמיט און ער רייסט זיך, ער רייסט זיך פון זיך שטיקער און דייקא במקום החושך שלאגט ער זיך, דעמאלטס איז ער ממליך דעם אייבערשטן, דעמאלטס קומט ארויס די גרעסטע נחת רוח, די גרעסטע כבוד השם קומט דעמאלטס ארויס, ממילא האט דער רבונו של עולם געגעבן פאר די גוים, האט ער זיי געגעבן דייקא זייער שווערסטע עבודה, ווען זיי נעמען עס ווען, אזוי זאגט דאך דאס שפת אמת, ווען די גוים נעמען ווען די תורה וואלט ווען געווען סאך א גרעסערע התגלות כבוד השם, ווייל זיי האבן זייער נידריגע תאוות, זענען מקרב זענען ממליך דעם אייבערשטן וואלט דאך געווען א מורא'דיגע נחת רוח, די גרעסטע נחת רוח איז ווען א מענטש איז בתוך הקליפות און דאך פרובירט ער און זעצט זיך אראפ צו א בלאט גמרא און זעצט שטעלט זיך דאווענען, די הייליגע טריסקער מגיד ברענגט דער בעל שם הקדוש האט אמאל מוסר געזאגט, יעדער ווייסט. האט שבחי בשם טוב אויך, אז דער בעל שם הקדוש האט מוסר געזאגט אז פלעגן דאמאלס גיין די מגידים פלעגן גיין מוסר זאגן, פלעגן מוסר זאגן פליקן אידישע קינדער מען ברענט אין גיהנום, תולדות ברענגט דאך א סוד, דער בעל שם הקדוש האט געפירט א מלחמה מיט זיי, ווייל ווייל מען דארף מחזק זיין פשוטע אידן דארף מען מחזק זיין וויסן זייער גרויסקייט זאלן וויסן זייער חשיבות זאלן וויסן זייער גדלות יעדער איינער ווייסט דאך פני יהושע'ס תירוץ אויף פון אויף חנוכה טומאה הותרה בציבור די מפרשים פרעגן דאך מען האט געמעגט צינדן בטמא'נע אויל על פי הלכה האט מען געמעגט צינדן טמא'נע אויל. נאר דער אייבערשטער האט געוואלט ווייזן ווי שטארק ער האט ליב די מצוות פון אידן, ער האט געזען אידן שטרענגן זיך אן און זיי ווילן האבן טהור אויל, דער אייבערשטער האט געוואלט ווייזן, ארויסווייזן חביבות פאר כלל ישראל, דער אייבערשטער וויל די עבודה פון אידן, דער רבונו של עולם זעט די אידן רייסן זיך, אפילו על פי הלכה פעלט עס נישט אויס, אז אידן ווילן מהדר זיין, אידן ווילן טון די רצון השם, השם וויל, דער אייבערשטער האט געוואלט ווייזן אז עס איז חשוב ביי מיר, א מענטש קען זיך נישט פארשטעלן די שעשועים ונחת רוח וואס דער אייבערשטער האט פון א איד, דעם מוז מען האבן אמונה, מען מוז גלייבן דערין. מוז גלייבן, מוז גלייבן, בשביל, בשביל, חזל זאגן חייב אדם לומר בשבילי נברא העולם, איך זאג אלץ נאך אז דאס איז די גר"א זאגט אז חייב איז א לשון מסירות נפש, ווי שטייט חייב דארף מען זיך מוסר נפש זיין, ס'איז מורא'דיג א שווערע זאך א מענטש זאל עס גלייבן ביי זיך, איך קליינע מענטשעלע, איך קליינע מענטשעלע. אויף מיר באשטייט די וועלט, פאר מיר האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, די גאנצע, די חכמת היוונים פירט א מורא'דיגע מלחמה, מען זעט דברי חיים איז מסביר באריכות, ווי זיי האבן געוואלט אריינברענגען די גוי'אישע מהלך אין אידישע קינדער, נאר טבע, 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 גוי'אישקייט, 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 א מענטש טראכט טבע'דיג ווערט ער פארגוי'אישט, זיי האבן אביסל פארקראכן, מיר האבן אביסל גערעדט פון דעם פריער, אידן גלייבן, אידן גלייבן אז דער רבונו של עולם איז א כל יכול, אידן גלייבן אז דער רבונו של עולם איז א. אידן גלייבן אז דער רבונו של עולם קען אין יעדן מצב טוישן, אידן גלייבן אז דער אז ס'נישט דא אזא מין זאך א איד קען איך האב אמאל געזאגט פארוואס זעט מען אז נישט נאר די יוונים ווען ס'איז געווען א שלטון וואס האט געוואלט זיך ארויפגעלייגט טעראריזירן טעראריזירן א לאנד טעראריזירן א פאלק. האבן זיי ערשטע זאך געוואלט אויסרייסן אידישקייט, למשל די קאמוניסטן, יעדער איינער ווייסט סטאלין ימח שמו, איז געווען א מורא'דיגע רשע, א ארכי מערדער, א מערדער פון די היסטאריע, האט גענומען מיליאנען מענטשן און געשיקט קיין סיביר, נישט נאר אידן, בכלל אידן בפרט, אבער א היסטארישע מערדער, א מערדער וואס האט געמאכט ווייס וויפיל מיליאנען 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 מענטשן האט אויסגעשאכטן, כ'מיין מ'זאגט צען מיליאן מענטשן האט ער אויסגעשאכטן, איז. צו מער זאכן, כ'געדענק נישט די נומבערס. ער איז געווען א טעראריסט, א אני אמלוך, איך מוז איך מוז טעראריזירן דעם עולם, יעדער מוז זיך פאר מיר בוקן, יעדער מוז אין מיר. אזא מין אזא מין קאמוניסטישע רעזשים, וואס דער, כ'האב אמאל אריינגעטראכט, כ'האב עס איבערגעזאגט פאר א אינגערמאן א תלמיד חכם, האט ער געזאגט פאר רבי שמעון זאב מייזליש בשעתו, ס'איז א שטארקע דערהער, אז אז א מענטש וואס זאל מען זעט אין די היסטאריע אין אלע דורות ווען איינער האט געוואלט שולט זיין טעראריזירן מענטשן און האלטן מענטשן ביי אונטערטאן און פארשקלאפן האט ער די ערשטע זאך געמוזט זיך פירן א מלחמה קעגן רעליגיע אויסרייסן אמונה ביי אידן און להבדיל אפילו ביי גוים ס'איז באוויסט אז אין סטאלין האט מען האט מען אפילו די קריסטן האט ער געשיקט די גלחים האט ער אויך געשיקט אין סיביר אריין האט מען געזאגט דא ארבעט אין קרית יואל א גוי שוין צוואנציג יאר צו מער וועלדיג ער קען מער ער קען בעסער יעדער ווייסט ער קען אידיש און ער קען אלע האט ער מיר אמאל געזאגט ער געדענקט אלס קינד ווי ער האט זיך געדארפט באהאלטן זונטאג לויפן אין תיפלה באהאלטן שטילערהייט די קינדער פלעגן זיך באהאלטן אז טאטעס האבן געזאגט אז זונטאג דארף מען גיין אין תיפלה מ'האט געוויסט אז די טיטשערס קוקן נאך די די קאמוניסטן האבן נאכגעקוקט ווער ס'גייט אין תיפלה זיי ווייסן אז טאטע טאטעס רעדן פון אמונה כאטשיג ס'איז קריסטליכע אמונה אבער בעסער ווי כפירה, כ'מיין דער שינאווער רב איז נישט געפארן מיט א בעל עגלה, א גוי'אישע בעל עגלה, וואס האט זיך נישט געבוקט ביים צלם, ווען מ'פלעגט דורכפארן א צלם אין פוילן, ווער ס'פארט מקומות קדושים אין פוילן און אוקריינע, איז פול מיט צלמים, יעדע פרשת דרכים זייער פארברענטע קריסטן. דער שינאווער רב געזען א בעל עגלה וואס פארט, א גוי'אישע דרייווער וואס פארט דורך און ער צלמ'ט זיך נישט, האט ער נישט געוואלט פארן מיט אים, טאמער גלייבט ער נישט אין גארנישט איז ער דאך א רוצח, כאטשיג גלייבט ער גלייבט ער אין יענע וועלט, כאטשיג ווייס איך ער האט מורא פון יענע וועלט. האט ער מיר געזאגט אמאל וואלדיג, ער געדענקט מ'האט זיך געדארפט באהאלטענערהייט לויפן אין תיפלה אריין צו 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 די קאמוניסטן זאלן נישט זעהן אז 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 אין אונזער שטוב אז אין זייער שטוב גלייבט מען נאך אין עפעס. איז האב איך אמאל אריינגעטראכט וואס איז פשט די אלע די אלע די אלע די אלע משתלטים די אלע וואס האבן געוואלט פארשקלאפן מיליאנען מענטשן אלץ געזוכט אויסצורייסן די אמונה אויסצורייסן נישטא אזא מין זאך, אלץ כפירה'דיג און ס'איז נישט דא, די וועלט פירט זיך אליינס און די אלע כפירים די אלע שטותים ווערן נאכגעזאגט פון רבי אביגדור מילער, א כפירה איז א איז א מחלה, א מענטש א מענטש טראכט גראד זעט דאך ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, ער זעט דאך ביי זיך אליינס השגחה טאג טעגליך, כ'מיין וואס איז שייך צו רעדן? וואס איז פשט דערפון? די פשט איז אז די מענטשן האבן געוואלט דער מענטש זאל ציטערן פון מיר, די מענטשן די אלע משתלטים האבן א תאווה, א מין קראנקע תאוות ושררה, אז די גאנצע וועלט זאל פאר מיר ציטערן, יעדער זאל פאר מיר ציטערן. די מענטשן האבן משיג געווען, אזוי מוז זיין, די מענטשן האבן משיג געווען אז ווילאנג א מענטש גלייבט אין אייבערשטן, א מענטש וואס ווייסט דער רבונו של עולם פירט די וועלט, גייט פאר מיר נישט ציטערן, אפילו איך וועל אים לייגן אין תפיסה, איך וועל אים לייגן אין, נישט קיין חילוק ווי, גייט ער פאר מיר נישט ציטערן, ווייל ער לאכט מיר אין פנים אריין. ס'איז באוויסט דער מהריי"צ וואס שרייבט זיך, דער מהריי"צ, רבי יוסף יצחק פון פון ליבאוויטש זכותו יגן עלינו, איז געווען א, האט זיך יעדער ווייסט האט זיך מוסר נפש געווען און אויפגעשטעלט אין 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 רוסלאנד האט ער אויפגעשטעלט אידישקייט מסירות נפש און אנגעפירט אנגעפירט זיי האבן זיך געשוואוירן זיי זענען גרייט אויף זיי האבן זיך היסטאריע צוזאמגענומען זיינע חסידים און ער האט געפרעגט ווער איז גרייט צו שווערן ביי ספר תורה איז ער גרייט מסירות נפש צו אויף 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 אויפצושטעלן תלמוד תורה'ס באהאלטענערהייט אונטער קאמוניסטן און האבן זיך געשוואוירן זענען גרייט ביז בלוט און מען האט זיי אויסגע'שחט'ן אסאך פון זיי טאקע איך ווייס נישט און און די קאמוניסטן האבן געוויסט ער פירט א מלחמה און די קאמוניסטן ווען זיי פלעגן פייניגן די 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 אידן וואס האבן געהאט תלמוד תורה'ס פלעגן זיי שרייען צו מיר אויסרייסן פון ענק שנייערסאן'ס בלוט שנייערסאן האט געהייסן די די תניא'ס גזע האט געהייסן שנייערסאן שנייערסאן'ס בלוט וועלן מיר אויסרייסן פון ענק זיי האבן געוויסט אז ווילאנג אז די אז די חבד'סקע פירן א פירן אן א תלמוד תורה פון מסירות נפש, שרייבט דער מהריי"צ מ'האט אים געכאפט, ער באשרייבט מ'האט אים ארעסטירט און מ'האט אים געוויזן דעם גאן, און ער האט נישט געהאלטן, ער האט געוואלט ער זאל מסר'ן וואו ס'איז דא תלמוד תורה'ס און ווער ס'האט חדרים, און ער האט נישט געהאלטן ביים רעדן, ער איז געווען גרייט אויף מסירות נפש, אבער ווען זיי האבן געוויזן ווייזן זיי אים א גאן, זיי לייגן צו דעם גאן, אזוי שרייבט ער דער מהריי"צ, מ'לייגט צו דעם גאן צו זיין שטערן, זיי זאגן אים, רבי לעבן, זיי האבן געקענט אידיש, זענען געווען. יעווסעקציע, ווער ס'קען די היסטאריע פון די פון די קאמוניסטן, געווען יעווסעקציע איז געווען א אידישע אפטיילונג, אידישע כופרים, ערב רב, אידישע אידישע כופרים, זיי האבן זיי האבן נישט געהאלפן די קאמוניסטן, זיי האבן געפירט. נאך פרומער, נאך פויפסטליכער פונעם פויפסט, אויסצורייסן אידישקייט, א מורא'דיגע רציחה, זיי האבן געוואוסט פונקטליך וואו ס'איז דא מקוואות, וואו ס'איז דא תלמוד תורה'ס, פונקט ווער דער שוחט איז, ווער דער דיין איז, געווען געפערליך געווען, א מורא'דיגע עת צרה ליעקב, איז. איז עס איז דאך א נס פונקט ווי נס חנוכה אז ס'האט נאך געקענט אויפבליען ס'האט געקענט געראטעוועט ווערן אבער אזוי ווי ס'איז צופאלן פאר צוואנציג יאר צוריק ס'איז געפאלן די קאמוניסטישע רעזשים האבן טויזענטער נשמות תשובה געטון ס'איז א נס חוץ לדרך הטבע ממש ווי א ממש ווי א נס חנוכה וויפיל מ'האט אויסגעריסן פון זיי להשכיחם תורתך און נאך אלץ צוריק געקומען טויזענטער האבן זיך געלאזט מל'ן און מאכן ברית'ן מאכן זיך נאך היינט ברית'ן דארטן און ממש פלאי פלאות ממש איז א מ'זעט בחוש נצח ישראל לא ישקר. ממש פארקערט איך האב געוואלט עפעס ארויסברענגען איז איז שרייבט ר' יוסף יצחק אזוי אז מ'האט אים געשריבן מ'האט אים געוויזן ער האט געהאלטן ביים רעדן און עס איז געווען אפילו עס האבן זיך גערייצט אז מיין זיידע נאך געפארן צו דיין זיידע מיין עלטער זיידע נאך געפארן צו דיין עלטער זיידע זענען געווען געשטאמט פון ליובאוויטשע חסידים עכט אידישע אידן זענען געווארן כופרים געווארן אויסגעשמדט ער האט נישט געהאלטן ביים רעדן האבן זיי אים געזאגט רבי לעבן נעמען זיי א גאן זיי לייגן ביי דיין קאפ זיי ווייזן זעסטו די כלי זאגן זיי אים די כלי האט שוין אסאך מענטשן געמאכט רעדן, ס'איז נאך געווען אזעלכע עקשנים ווי דיר. זאגט דער יצחק האב איך געזאגט יא יא, די די כלי קען דערשרעקן איינער וואס האט איין וואס האט איין וועלט מיט צוויי געטער. דאס הייסט ער גלייבט אין אייבערשטן אבער ער גלייבט אין עולם הזה אויכעט. ער האט נאר איין וועלט ער ווייסט אין עולם הזה. איינער וואס האט איין איין וועלט און צוויי גאטן קען די קען די קען די רעוואלווער קען די גאן דערשרעקן. איינער וואס האט צוויי איין גאט און צוויי וועלטן קען דאס נישט דערשרעקן. וואס איז פשט דערפון? אז א מענטש לעבט מיט אמונה האט ער געוויזן אין פנים אריין ער שרעקט זיך נישט פאר זיי. מען זעט ווער ס'ליינט זיין באשרייבונג זעט אז די חברה זיי האבן געזען די מענטש האט אמונה זענען זיי געפאלן ווי די פליגן זיי פארלוירן זייער קאנפידענס זיי פארלוירן זייער גאטס. א מענטש האט אמונה, א מענטש האט אמונה איז ער שטערקער ווי יעדן איינעם. למעשה האט ער איבערגעלעבט מיט ניסים גלויים, ער האט אליינס גערעדט מיט אמונה, ער זאגט ער איז דורכגעגאנגען און אריינגעגאנגען אין די פלעצער אין די אויספארשונג צימערן און געהערט יעדע רגע מען שאסן פון אלע זייטן, געהערט שאסן, מענטשן שרייען, מען שיסט אויס מענטשן מיט די. האט זיך געכאפט אזא פחד, איך האב מיך גע'חזר'ט די תורת הבעל שם הקדוש, אזוי שרייבט ער אז איבעראל איז דער אייבישטער, איבעראל אפילו למטה מעשרה טפחים לית אתר פנוי, דער אייבישטער איז דא אויכעט. מען גייט נישט שיסן אויף וועם מען רופט אויס מען זאל שיסן, מען גייט נישט הרג'ענען ווער עס מען רופט אויס צו לעבן. דאס האט מיך געהאלטן, דאס האט מיך געהאלטן, ער קען רעדן צו זיין מיט אזא קאנפידענס, א מענטש האט אמונה, איז אין תפיסה איז נישטא אזא מין זאך, אפילו איז ער קיינמאל נישט פארלוירן, האב איך געטראכט אמאל, די חברה, די חברה, די די האבן געמוזט אויסרייסן די אמונה, זיי האבן געוואוסט זיי קענען נישט סוקסידן, זיי משתלט צו זיין אויף מענטשן, צו פארשקלאפן מיליאנען מענטשן נאר אז מען רייסט אויס די אמונה, ווילאנג א מענטש ווייסט דער רבונו של עולם פירט מיך ווערט ער נישט דערשראקן. קענסט מאכן געזעצן, קענסט מאכן תפיסות, ער ווערט נישט פארלוירן. א מענטש האט אמונה ווייל א מענטש האט אמונה איז דאך באמת קיינמאל נישט אויפן וואסער, א מענטש האט אמונה איז דאך באמת קיינמאל נישט אפילו חרב חדה מונחת על צווארו למי נצב מן הרחם, דאס איז דאך די אמונה, דאס איז דאך די אמונה ווי יעדער ווייסט, איך האב שוין אמאל נאכגעזאגט, די ספרים זאגן, די גמרא פארציילט אז ישעי' הנביא איז געקומען זאגן א נבואה פונעם אייבערשטן פאר חזקיהו המלך דאכט זיך, אז מת אתה ולא תחיה, ווייל דו האסט נישט געהאט קיין לית צוואה, ווייל דו האסט נישט חתונה געהאט נישט עוסק געווען פריה ורביה, כאטשיג די גמרא פארציילט ער האט געהאט א סיבה ווייל ער האט געזען ער גייט שוין האבן נישט גוטע קינדער האט ער אים געזאגט אז דאס איז נישט קיין תירוץ, אין הימל וויל מען דו דארפסט טון דיינס, א מורא'דיגע כלל, היינט מענטשן מוטשען זיך ארום מיט קינדער, פאר דעם האב איך געפלאגט צוואנציג יאר מגדל זיין קינדער, מענטשן גייען דורך צער גידול בנים, מען געבט זיך אוועק די גאנצע נשמה חלילה אמאל זעט מען נישט קיין נחת, מורא'דיגע ווערטער די גמרא זאגט דארטן, וואס. דו דארפסט טון, דארפסטו טון, דער רבונו של עולם געהייסן האבן קינדער דארפסטו טון, וואס געשעט נאכדעם וואס וואס גייט דיך אן, א מענטש דארף וויסן איך האב געטון וואס איך קען, איך האב געטון וואס איך קען, איך האב געטון וואס איך קען, וואס שייך צו זאגן, איך האב געטון דעם רצון הבורא, איך פארשטיי חשבונות פון הימל, דאס איז א מורא'דיגע שווערע זאך, פון איין זייט דארף מען האבן אחריות, דארף וויסן ס'איז אחריות, יעדע זאך, חינוך מיט יעדע זאך, פון אנדערע זייט דארף מען וויסן אז דער אייבערשטער האט עס געפירט, לגבי תשובה איז אויך אזוי, פון איין זייט דארף מען וויסן מען האט געטון עבירות, א מענטש דארף תשובה טון. די אנדערע זייט דארף מען וויסן, דער רבונו של עולם האט אלעס געפירט, כ'האב פריער געזאגט פון רב צדוק, אמאל איז דא א מענטש וואס כ'האב כ'האב אנגעהויבן נאכזאגן פון ר' חיים וויטאל, ער זאגט אז דער אר"י הקדוש האט אים געזאגט אמאל דער מענטש דארף וויסן אז די דורכפעלער איז אויך, מען האט דיך געגעבן אזא יצר הרע, האט אזא נשמה, האט אזעלכע קליפות, כל הגדול מחצי וגדול ממנו, פאר דעם דארפסטו דיך. עס איז זייער א שווערע זאך דארף מען אבער מיט אמונה קען מען אלעס גלייבן, מיט אמונה דארף מען וויסן אז כ'האב א כח הבחירה, איך דארף תשובה טון אויף מיינע עבירות, איך דארף מיך פלאגן וואס איך קען צו טון רצון הבורא, זיך מוסר נפש זיין פארן רצון הבורא, זיין א ערליכע איד דארף מען האבן מסירות נפש, יעדער וואס ווייסט די מעשה מיט חנה מיט די זיבן קינדער, מען זעט ווי נאר מיט אמונה קען מען האבן מסירות נפש, ס'קומט אין מגילת אנטיוכוס די אלע פלעצער ווי ס'איז באשריבן די מעשה מיט די יוונים מיט חנה מיט די זיבן קינדער, שוין היינט געדרוקט. אין אלע ליקוטים אויף חנוכה, די חנה זיבן קינדער זי האט זיך ארום געטענה'ט קומט פון חזל. די מלך האט זיך געטענה'ט, די מלך האט גענומען די קליינע קינדערלעך און זיי געזאגט אז איר האט נישט אויסגעהאלטן ווי קליינע אידישע קינדער האבן אמונה, איך דארף נישט, זיי האבן זיך גרייט זיך אויסצושטרעקן דאס האלז פארן אייבערשטן, די יוונים האבן דאך געוואלט אויסרייסן פון אידן די אידישקייט, די אמונה. צולייגט ער דארט אזוי שיין, חזל לייגן עס אראפ בפרטיות מיט דיטעילס, חזל האבן געוואלט מ'זאל ארויסנעמען די מוסר השכל דערפון, לייגט ער דארט אראפ ווי די מלך האט זיך געבעטן דארטן, אנטיוכוס האט זיך געבעטן צו די קינדער, זיי נישט קיין נאר, איך גיי דיך שעכטן, זעסט דיינע ברידערס ליגן שוין געשאכטן דא, די אינגסטע קינד, די זיבעטע קינד, זיי אלע זעקס ברידער ליגן שוין געשאכטן דא, זיי נישט קיין נאר, איך גיי, אז דו וועסט דיך בוקן צום תורה, איך געב דיך א קליינע בייג, איך געב דיר די וועלט'ס געלט, איך מאך דיך פאר משנה למלך. דאס קינד האט אים געלאכט אין פנים, דו שוטה, דו ביסט משוגע געווארן? די וועלט איז דאך א גארנישט, דא אזא זאך ווי יענע וועלט איז דא א מלך אדיר ונורא, איז דא א גרויסער באשעפער, איך גיי צו אים, זעט וואסערע, וואסערע, איך פארליר די וועלט, גייסט מיך הרג'ן, מיינע ברידער זענען שוין אין תחת כסא הכבוד, האסט די, איך דערשרעק מיך, דו שיקסט מיך צו מיינע זעקס ברידער, זענען שוין תחת כסא הכבוד, די מאמע האט געזאגט פארן קינד, זיי נישט קיין נאר, שעפ פון ענק נחת אין גן עדן, די אמונה איז געווען אזוי אריינגעבאקן און מען זעט בחוש אז מיט אמונה דערשרעקט מען זיך פאר גארנישט, כ'האב שוין אמאל נאכגעזאגט איך האב געטראפן א טאג בוך פון א פון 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 א איד וואס האט אין אוישוויץ האט ער האט ער די דייטשן האבן אים גענומען האבן די דייטשן מענטשן האבן גענומען אידן זאלן פארברענען אידן אין קרעמעטאריומס און געוואלט אידן אליינס זאלן דאס איז די ארגסטע ארבעט לא עלינו. און איך האב געזאגט, איך האב געזאגט אז דאס איז די גרעסטע אכזריות איז געווען, זיי האבן געהייסן אידן אליינס זאלן פארברענען, און און ער שרייבט דארט, מ'האט געטראפן א טאג בוך, איינער האט עס באהאלטן, איינער האט געהאט די ארבעט האט געשריבן א בוך האט עס באגראבן ערגעץ לעבן אוישוויץ, מ'האט עס געטראפן יארן שפעטער, מ'האט עס געדרוקט, כ'דענק נישט די נאמען. שרייבט ער אז ס'איז געווען א דיין א גערער חסיד האט זיי מחזק געווען אז אז ס'איז א מורא'דיגע תיקון פאר די נשמות אז זענען אזעלכע קדושים די נשמות אז אז זיי האבן נישט אז פון הימל וויל מען א גוי זאל נישט צורירן צו זיי נאך יציאת נשמה ממילא האט מען פון הימל געפירט אז אונז אונז זאל מען זיי פארברענען אונז זאל מיר זיך מטפל זיין מיט זייערע גופים ס'איז דאך אלעס קרבנות די זעקס מיליאן קרבנות. איך בין געשטאנען און געשטוינט ווי א מענטש קען האבן אמונה אזעלכע ביטערע מצבים צו זען די טובה, איך דענק אלעס שטייט אין די נעמען, איך האב פארגעסן די נעמען, גענומען די דיינים רבנים דארט געווען, זיי האבן געזאגט קדיש נאך יעדן טראנספלאנט האבן זיי געזאגט קדיש, האבן זיך מחזק געווען אז אונז האמיר דאס אז אין הימל האט מען אונז געגעבן פאר שלוחים אז גוים זאלן נישט צורירן צו די קרבנות צו די קדושים. נאכן פארגאזט ווערן. כ'דענק די האר פון קאפ האט זיך מיר אויפגעשטעלט ווי א מענטש קען אין אזעלכע מושגים און אזעלכע מצבים זען דעם אור השם, זען די גוטסקייט, כ'מיין דארף מען זיך אפלערנען, שטייען דאך שוין אין אזעלכע מצבים, צו וויסן אז די אור גייט אראפ למטה מעשרה טפחים, די אור פונעם אייבערשטן גייט אראפ נידריגער ווי צען טפחים, אפילו ווי נידריג מען איז, ווי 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 חילוק אין וואסערע מענטש עס גייט, וואסערע מצב א מענטש גייט דורך, צו וויסן די רבונו של עולם איז דא, צו וויסן וואס די מצב, די רבונו של עולם איז דא.